Rau lub sij hawm no ces peb sawv daws los saib peb tuaj mus txawv nplej no ne. Lub sij hawm no yog tuaj txawv nplej thawj ob hnub ua ntej no ne, hnub no yog hnub thib ob. Ib nyuam qhuav txawv puag nrad los na, puag nram kwj ha lub tsev nrad los txog no. Tsis ua los tsis tau noj. Pem toj siab no ces yus mus ua tsis muaj neeg no ces yus kuj kav mus ua no thiab ho. Hais txog muaj muaj tej kab mob li kuj hais tias tsis ntshai no tab sis kuj ntshai thiab. Ces sawv daws twb tsis kav tawm rooj li na, tsuas yog mus tom teb rov los vaj los tsev, nyob li ntawd mus hauv tej nroog los yeej tshwj xeeb yog mus yuav tej yam uas tshwj xeeb xwb na. No yeej kuj yog ib qho uas ntiaj teb no tsis tau pom dua li na. Zaum no yog thawj zaug pom ib yam kab mob uas txawv kawg nkaus, tsis tau pom dua li. Ua rau sawv daws ntshai kawg li, kev khwv noj khwv haus los lawv hais pem toj siab no ces twb haj tseem kheeb zog ho nyob rau hauv nroog ces yeej nyuaj li lawm. Hais txog cov uas ua lag ua luam noj haus xwb ces twb tsis pom qab yuav li cas li. Es thov tsis ntau tsis ntuj Yawm Saub foom hmoov pab rau kom tej mob nkeeg yuav dhau mus, peb sawv daws yuav kav mus khwv noj khwv haus es kom sawv daws nyob xeeb na. Es uas coj hnub no coj peb sawv daws los saib li no, lwm hnub yog peb tuaj txawv tag mus li cas no los peb sawv daws mam saib dua. Sawv daws nyiam tias mus ua liaj ua teb nyob rau qhov twg los nyiam pov thaiv nyiam tus kheej kom zoo thiab thaum dhau lub sij hawm no lawm, es kom sawv daws nyob kaj siab lug, peb sawv daws mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.